You wanted to make everyone crazy for your stories, but now it's come full circle to bite you. Bells ringing! The fire! Die Marter. Zum Folterknecht mutiert. So, da brauchen mer uff jeden Fall die drei Scheine. We found Albert. Ja, Mann, gefunden hab ich ihn schon. Die Schaufel und die dritte Schar. Albert, ich komme. Geschwind. So, sie is fort. Und der Albert hängt ja da irgendwo. Ach so. Quiet! Now people will die, just as you wrote in your book. When the bell in the chapel strikes for the ninth time, the town hall will be engulfed in flames. Was sagt er? Die Halle brennt. Ja, du lieber Gott. Ich vermut mal, da is ein bissel Eile geboten, ha? Da haben wir einen Startknopf. Da fehlt die Krone. Hab ich eine Krone? Nee, oder? Moment, Startknopf. Ja, da seht das. Ein Profi-Kranfahrer. Und wir suchen wieder mal eine Maske. Karten. Oh. Hätt was ausgezogen. Das ist die Krone. Das war der rote Fächer. Ja, Mann, was soll denn das sein? Ach so, Gürtelschnallen. Der Spiegel. Das Auge und dann fehlt uns grad noch Ruler. Grad die Frage, was ist denn Ruler? Ich hab keinen Plan, gell? Ach so, Moosbandel. Pass auf, die Krone haben wir, gell? Und scheinbar brauch ich grad eine. Scheiße, fehlt noch was. Moment, haben wir eh dabei. Ja und? Und jetzt möchte die, also, oppassen. Wie schaut denn aus? Ganz links ist sie rot. In der Mitte ist sie gelb und da ist sie blau. Klar, oder? Was haben wir gesagt? Rot. Pass auf, in der Mitte haben wir gesagt, ist sie gelb und rechts blau. Deckt das? Hey, der zweite Gongschlag. Ja gut, wir haben's. Ja, und jetzt beim Shoppen oder was? Danger. Martha went inside the town hall. We must stop her. So, da haben wir das zweite Ticket. Wer ist alles hier? Eine Terroristin. Scheiße, läuft immer noch. So, er sitzt da unten. The bells toll a portent of fire. The bells toll a portent of fire. She'll kill everyone. They'll all die. Ja, Mann, bleib cool. With the final strike, the town halls take this. So, Ticket. Finally, we saved Albert. But his mind is broken. I'll get him to a hospital. In the meantime, you get inside the town hall, capture Martha, and save as many lives as you can. I'll be back. So, jetzt muss ich die Martha aufhalten. It'll cost six tickets. Sechs Tickets. Ich hab grad drei. So, da ist ein bisschen dirty. Zum Putzen haben wir nix. Was mach ich denn da? Ach so, Münzen. Und da haben wir jetzt, was soll denn das sein? Ein Bär. Aha. Jetzt hab ich vier Tickets. Aber wo sind die anderen zwei? So, das war der Key. Für was war's keiner? Wobei, da passt er. Mehr Candy kriegen wir nicht, gell? Scheiße, Mann, wohin? Ach so, natürlich, der Lappen. Oh Gott. En Schiebepuzzel? Net gut, oder? Wo is so dreckig? Ticket Nummer 5. Un drei Glockenschläge noch. Here, I found another ticket on the way to the hospital. They said Albert would be all right. Ja, Mann, Quatsch net. Her mit dem Ticket. Die Zeit drängt. Oh Gott, der möcht ja spielen. Ja, Kumpel, war nix. Freunde, wird eng. Ja, pass auf, der Schlucks. Am Schraubenschlüssel. The bells ring out. They ring, and the fire rises. Jeffrey, stop! Please, before it's too late! I told you before, Martha. Never. The party's over. Please go home, everyone. Ja. Die Party is vorbei. Jetzt schon. Jetzt muss ich der Martha un Jeffrey folgen. We're lucky the police appeared at just the right time. I saw Jeffrey's condition, and he seemed stunned. It's all so strange. We need to analyze everything carefully. I know where the police station is. Let's go, and I'll show you. Take my detective ID. It may come in handy. Ja, der Handy. Ach so. Ja, bitte, jetzt hätt ich fast gemeint, wir wären gescheitert. Da fehlt ihm was. Da fehlt das Gegengewicht un dann kriegen wir da so ein Teil, oder? I don't think you should touch the glasses. There may be fingerprints on them. Gewicht mit der Nummer 7. Un da fehlen die Elefanten. Einen hab ich erst. Pass auf, da hinten sind wir fertig. Sie verknacken's. We need to temporarily take your carriage. Ja und? Soll ich neu reisen oder was? The hospital is closed. Only staff members are permitted inside. You need a pass and a password. Hab ich dein Passwort. Go away! Wie schaut denn aus? Zählt das? Zählt nix. So, da fehlt mir wieder allerhand an Teilen. I'll try to find a master. Where do you want to go, Detective? Für die Collection, ja gut. Kann sich schenken. Ja, dann lieber gut. So, da fehlt mir jetzt. Was möcht ich haben? Ja, ich vermut mal. Mir fehlt noch was, hä? Kann das sein? Da geht noch nix. It seems we're late. Ach so, eh wieder. The police station is already closed, but we need to get inside. I'll help find a master key for the door. Der Master Key. Wer hat denn den? Go away! Go away! Der möcht ein Passwort haben, der Trottel. Where do you want to go, Detective? Aha. Door chip. Jetzt haben wir ihn. It's a great opportunity to interrogate the suspects. We just need to get into the police station. I'll look for something to open this door. Ja, Kumpel, quatsch nix. Geh mal aus dem Weg. Door Chips, ach so, drei Stück brauch ich. Scheiße. Einer bringt mir nix.